والحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Хьакъ шул дакъа шун вайтин дери устаз Ахбар. Къаьстта мехкара зикар, сийлахь зикар, Дала вайна хьавелла мел яьнна сийлахь элчан Мухьаммад пайхамар. Вай устаза Киши Гъази Мубарак Хьусайн дели вай. Элчан везалашта, цун асхьабашта, церан везалашта бели вай. Вай устаза даьна, нанна, вежарна, йижарна, церан дийна бели вай. Массо а шайхашта, эвлаяашта, устазашта. устазашца, мел вола Даьла да, ша бахьанаш вовшах кхетташ, вай бусалба вешийна. Рамазан цӀен совгӀатана дера. ХӀаьта цӀен ахлуна беле вай массайолча даьшна, наношна, вежарашна, йижарашна вай тӀехьа къабул дера. Мал бале гой, мал буза гой, Даьла цхьа хилча, шел хилча, цхьа хилча, муслим, муслим вешийна дера. Везан Даьла, мел цунга царга дӀакхача бехк хьона, гешт де, гешт де, Даьла. Я АллахӀ, амин. Усман, Усман, Усман. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. برحمتك من القوم الكافرين. إنا لله وإنا إليه راجعون. والحكم لله العلي الكبير. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.